Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче Чӑваш Енре республика Пуҫлӑхне суйлӗҫ. Ҫавӑн пекех вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсене палӑртӗҫ. Суйлавччен вӑхӑт нумай юлмарӗ. Ҫавна май суйлав участокӗсенче хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерессине сӳтсе яврӗҫ. Суйлав вӑхӑтӗнче хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗп вырӑнта. Авӑн уйӑхӗн 2-мӗшӗнчен пуҫласа 12-мӗшӗччен суйлавра маларах сасӑлакансем валли кашни участокрах полици посчӗсем пулӗҫ. Вӗсен ҫумӗпех патруль службин маршручӗсем иртӗҫ. Сасӑлав кунӗнче вара хӑрушсӑрлӑх йӗркине упрама уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Халӗ ятарлӑ комисси членӗсем суйлав вырӑнӗсем хатӗррине тӗрӗслеҫҫӗ. Влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансемпе тӗрлӗ ведомство ӗҫченӗсем хутшӑнса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ пулнине асӑнчӗҫ ларура. Тӗп суйлав комиссийӗн представителӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗ тӗлне пӗтӗм суйлав вырӑнӗсем хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтермелле.